Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib txhua leej txhua tus, kuv vam thiab cia siab tias lub sij hawm no nej txhua txhua tus cov nyob tom vaj tom tsev tsoom saib txhua tus yuav tig nej lub caij lub nyoog los koom nrog rau kuv Tub Lis thiab Xib Vwj Thaiv lub rooj sib tham txog kev lag kev luam los yog kev nrhiav noj nrhiav haus ntawm peb neeg Hmoob. Kwv tij neej Hmoob sawv daws, peb yeej pom tau thiab paub los tseeb tseeb los lawm ntev ntev hais tias peb yeej tseem muaj peb cov tub txawg tub ntse ntxhais txawj ntxhais ntse uas lawv siv lawv tus kheej li lub dag lub zog lawv lub caij lub nyoog uas muaj nuj nqis ntawm lawv tus kheej los mus tshawb fawb thiab txhim kho nrhiav kev lag luam rau peb haiv neeg ua ntu zuj zus los mus. Tsis tas li ntawd xwb, nws kuj tseem muaj cov tub lag tub luam uas lawv tau siv lawv tus kheej nyiaj txiag ntau pua txhiab nyiaj dollar los mus tshawb fawb thiab txhim kho kev lag luam rau peb haiv neeg ua ntu los thiab. Nws kuj muaj ntau tsav ntau yam uas tshwm sim los lawm, tiam sis nws kuj tseem tshuav ntau ntau yam uas peb haiv neeg tseem caum tsis tau cuag luag lwm haiv neeg. Yog li no Xib Vwj Thaiv wb thiaj tsim muaj lub rooj sib tham no nyob rau Hmoob TV no ua ib qho chaw cev ncauj cev lus los yog ib qho chaw rau peb sib pov tswv yim tuaj ua ke, thiab tshawb fawb nrhiav cov tub lag tub luam los yog tub txawg tub ntse, ntxhais txawj ntxhais ntse uas lawv muaj lub laj lim plab plaws zoo yog saib peb puas nrhiav tau ib txoj kev rau peb taug kom loj hlob tshaj qhov no ntxiv thiab kom ua rau peb haiv neeg Hmoob no txawj sib hlub hauv nyiaj txiag thiab peb txawj sib hlub sib txhawb sib pab hauv txoj kev lag kev luam, kom peb lub neej caum cuag luag lwm haiv neeg. Tsis tas li ntawd kom peb tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv loj hlob tuaj lawm yav tom ntej no mus kom lawv ua lub neej xwm luag thiab caum cuag luag lwm haiv neeg. Ok, nyob zoo peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv yog Thaiv Yaj lossis yog Xib Fwb Thaiv Yaj. Kuv zoo siab hais tias hnub no kuj yog ib hnub tshwj xeeb, peb lub rooj sib tham txog kev noj kev haus, kev lag kev luam, nyiaj txiag, lub xam khom sib hlub hauv nyiaj txiag thiab lub neej tom ntej ntawm peb neeg Hmoob kuj tig rov qab los txog. Hnub no kuv thiab Tub Lis wb kuj yuav muaj ob peb yam tseem ceeb tham los yog debate los yog hais tias sab laj rau peb mloog ua ke qhov ntawd na kwv tij neej tsa na. Es thov caw nej sawv daws koom kuv thiab tij laug Tub wb txij li lub sij hawm no mus rau yav tom ntej, wb kuj yuav sib tham qee yam tseem ceeb txog lub ntiaj teb no. Ces tag ntawd no ces wb yuav tham me ntsis txog Hmoob thiab qee yam xov xwm ncig ntiaj teb uas wb pom hais tias nws tsim nyog tham rau hnub no rau saum no na. Thov caw sawv daws nco ntsoov hais tias txhua txhua hnub uas wb tuaj li no no ces wb yuav muaj coj nej mus ncig lub ntiaj teb koom rau Xib Vwj Thaiv yom. Li Xib Vwj nyuam qhuav hais tag los ntawd, peb mus ncig lub ntiaj teb no ib pliag tas los lawm, tom qab ntawd wb yuav tham tej yam uas tsim nyog peb yuav txhim kho los tsim nyog peb yuav hloov, tsim nyog peb yuav txhawb yuav pab li cas rau ntawd wb mam li los tham rau qhov ntawd. Ces lub sij hawm no phwj kom tsis txhob nkim lub sij hawm los lub caij lub nyoog uas nej cov nyob tom vaj tom tsev uas nej tos tos koom saib nrog rau wb thiab koom nrog rau wb yom. Kuv coj nej peb mus koom rau Xib Vwj Thaiv ncig lub ntiaj teb me ntsis. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, qhia rau nej paub hais tias ntawm lub screen no nej kuj pom wb ob tug xov tooj nyob rau ob qho no, yog nej ho xav nrog wb tham thiab muaj laj lim tswv yim dab tsi xav xa tuaj rau kuv thiab koj wb no los kuv kuj xav caw kom sawv daws hu tuaj rau wb los tau, hu rau peb Hmoob TV hauv no los yeej tau tib yam nkaus no, yeej yog wb ob tug xov tooj uas nej pom nyob rau qhov no na. Thawj thawj yam kuv yuav tham hnub no mas kuv kuj xav tham hais tias lub as thiv no tau ob lub hlis los no lossis yog ib lub hlis los no nej pom hais tias Suav teb lawv muaj tus thawj coj tshiab lawm na, tus yawg Jinping ntawd na, yawg kuj tau los ua tus pab tham pab thej rau teb chaws Suav ntawd lawm. Suav txij thaum yawg no tau los mus ua thawj coj nyob rau hauv lawv nim no lub teb chaws no no mas peb pom tau hais tias yawg muaj ntau yam hom phiaj zoo yuav pab thab nas lub teb chaws ntawd mus rau phaj phwj nim xias thiab mus rau ntau lub teb chaws no yom puas yog? Mas yog li no, hnub no kiag, hnub no yog lub 3 hlis ntuj hnub vas thib 26 na nyob rau peb teb chaws Amelikas no hauv lub nroog Fresno hauv no kiag. Raws li hnub no kiag no mas peb pom tau hais tias yawg nim no tuam thawj pwm tsav Suav no tau pais koom nrog rau ntau lub teb chaws nyob rau sab South Africa ntawd lossis yog yuav muab hais no ces luas tab tes yog Brazil thiab mus rau nim no teb chaws Russia, teb chaws India, teb chaws South Africa ntawd. Mas cov teb chaws no huv tib si no lawv tsim muaj lub xab ma khoom BRICS no mas yog tus B, tus R, tus I, tus C, tus S no mas yog represent lawv tsib lub teb chaws maj am naj uas nim no uas raws li nej hnov nyob rau xov xwm ntawd no mas yawg tau sawv kev mus zaum no no mas yog ib yam zoo nkaus li thaum ub peb tus tuam thawj coj Obama tau sawv kev mus rau teb chaws Asia ntawd na. Ua ntej thaum cov kas pas xoos yuav tshwm sim no ces yawg Obama twb mus ua ntej lawm na, Thaib thiab Nplog hais tias pais koj nkaij li lawv hais no yog mus ua ntej lawm. Ces lawv los ib yam ua ntej thaum lawv qhov rooj sib thav yuav tshwm sim no ces Suav yawg huam nab ntawd yawg thawj coj ntawd twb mus ua ntej rau sab teb chaws nim no ntawd lawm. Qhov mus ua ntej li no no mas kuj yog muaj hom phiaj zoo rau qhov hais tias yuav ua li cas cov teb chaws maj am naj xws li yog Brazil, Suav, Russia mus rau India thiab South Africa ntawd lawv thiaj yuav tsim tau ib lub tuam txhab thab na khas uas yuav hu hais tias yog BRICS Bank li lawv hais ntawd na. Mas qhov lawv ua li no yog vim li cas lawv ho khab vaim li no kwv tij neej tsa? Kaj khab vaim zaum no ntawm cov teb chaws maj am naj tsib lub teb chaws no hais txog kev lag kev luam ntseeg no no mas nws tseem ceeb rau peb ntsia kawg nkaus li hais tias Vim yog qee lub teb chaws los yog li Suav thiab li nim no Russia lawv cov no no mas lawv kuj tau ntshai thiab txob los yog hais tias lawv kuj tsis fiaus nkwj li Amelikas hais txog qhov ntawm hais tias cov teb chaws Western no lawv pheej txhawb peb lub teb chaws Amelikas no qab zuj zus na tij laug Tub na. Piv xam li hais tias nyob rau hauv thana khas loj World Bank los yog nyob rau hauv IMF no no ces lawv cov policy ntawd no no ces haum tsis tshua tag rau nim no cov neeg uas xws li Suav, Brazil thiab lwm haiv neeg lawv nyuam qhuav loj hlob tuaj tab tom yuav ua super power nyob hauv ntiaj teb no na. Mas yog li no lawv thiaj li pais sib tham qhov no thiab mas lawv kuj npaj hais tias lawv yuav tsim kom muaj lab npaum thana khas zoo, lawv yuav kho vaj kho tsev kom zoo, thiab lawv yuav hloov ntau tsav ntau yam vim hais tias kev lag luam ntawm Suav mus rau hauv sab South Africa xwb twb yog 200 billion dollar raws li lub xyoo 2012 no uas peb pom lawm. Dhau qhov ntawd los mus hais txog investment ntawm Suav mus rau teb chaws Africa ntawd twb yog 15 billion US dollar, yog koj muab xaus ua nyiaj Amelikas no ces kuj yog raug ntau li ntawd lawm. Mas qhov no kuj yog qhia tau rau peb hais tias nyaj yuav tsis phem npaum twg thiab, tiam sis mas lawv kev hloov zaum no no mas qhia tau rau peb paub hais tias peb yuav tau hloov raws lawv qab thiab na, rau qhov nws danger rau peb lub teb chaws Amelikas no thiab danger rau peb cov neeg, rau qhov tsib lub teb chaws maj am naj, Brazil, India, Suav, Russia thiab South Africa. Ces lawv los mus koom li no lawm no ces tej zaum qhov no yuav ua rau txoj kev coj noj coj ua nyob qab ntuj khwb no hais txog kev lag kev luam no ces zaj dab neeg nws yuav hloov lawm zuj zus lawm thiab nws tsis zoo li yav tag lawm no na tij laug Tub. Koj puas muaj dab tsi hais txog qhov no thiab? Qhov ko kuj yog ib qho kuv kuj pom tau hais tias zoo li lub ntiaj teb tam sim no, ua li koj nyuam qhuav hais tas no nyias muaj nyias ib qho power tuaj lawm na yom. Mas yog li ntawd tsis tas li ntawd lub ntiaj teb tam sim no nws kuj tsis yuav muab hais los mas tsis tiaj tus thiab os. Ces sawv daws nyias yuav tau hais tias yog koj cog tau phooj ywg rau pab twg no ces nej yuav tau ua ib nyuag pab li ntawd pib nyias qhov ntawd, yog qhov ntawd yog ib qho kuv pom tau tias yog qhov zoo rau peb. Qhov funny mas qhov hais tias tsis muaj Amelikas nyob hauv ne kwv tij neej tsa, funny tshaj qhov ntawd ntxiv yog tsis muaj cov teb chaws European nation nyob rau hauv thiab, tsis muaj koom haum ASEAN nyob rau hauv thiab. Tiam sis mas Russia thiab Suav thiab nim no South Africa, Brazil thiab India lawv tsib lub teb chaws maj am naj no lawv yeej muaj kev txob xeeb thiab ntshai qee yam txog rau ntawm nim no kev coj noj coj ua ntawm teb chaws Amelikas no los yog cov thab nab khas loj niaj hnub pab cub npas tam sim no es tsis yog lawv tsis yog tus tswj na. Ntiaj teb sab Western no thiab Amelikas lawv yog cov tswj no ces cov policy tsis tshua haum lawv siab pes tsawg ces lawv thiaj mus tsim lub no. Nyob zoo ib yam li cov teb chaws me nyob ASEAN ntawd lawv tsim lub xab khoom ASEAN no tuaj no ces nyob vim yog hais tias lawv tsis npaj los mus txhim kho kev lag kev luam thiab tiv thaiv lawv na tij laug Tub. Kuv xav tias qhov no yog ib qho zoo li kev ua neej nyob tam sim no yom. Nws tsis tau hais tias koj yuav tsum ua ib lub koom nrog teb chaws Amelikas xwb, rau qhov yog ua li ntawd no mas yog ib qho zoo li Amelikas hais ua ib qho risk rau lawm. Es koj yuav tsum muaj ib lub no nrog lawv thiab tsis tau tias koj yuav ua ntawd koj txawm yuav khiav tab sis koj yeej nrog lawv li qub tiam sis koj yuav tau npaj ib qho thiab. Es qhov no yog ib qho kuv ntseeg tau tias yog ib tug qauv zoo. Ib qho peb pom mas yog hais tias peb cov thawj coj nyob rau sab hnub poob thiab nyob Amelikas teb no yog hais tias peb tsis xyuam xim no mas kas khwb vais ntawm lawv tsib lub teb chaws no yuav affect rau peb tau vim rau qhov los txog hnub no peb muab xyuas los mus lawm no mas lawv cov kev lag kev luam ntawm tsib lub teb chaws no kuj yog nce txog li ntawm yuav mus txog li ntawm 500 billion tau ib xyoos twg. Ces yog hais tias yav tom ntej no yog dhau trillion rau saud lawm no ces qhov no kuj yuav yog qhov hais tias muaj npa ham rau peb thiab lawv yog cov txiav txim na. Mas qhov no kuj yog ib qho hais tias lawv yuav ua kom muaj tseeb rau xyoo 2015 no rov qab rau saud. Ok, wb kuj tham me ntsis txog Suav li ntawd lawm hais tias Suav teb no mas lawv yeej yog npaj tag puas tsav puas yam lawm kwv tij neej tsa. No los mus tham ob peb lo lus deev siab hais tias peb Hmoob puas muaj dab tsi happen tshiab no na. Ntawm peb Hmoob no ces tij laug Tub yuav tham sib xyaw pes ntxaws no lawm nrad ib pliag wb mam rov qab los tham txog Hmoob li Hmoob xwb os. Ntawm peb Hmoob no mas nyob rau Amelikas teb no peb muaj cov kwv tij neej tsa Hmoob kuj yog hais tias los mus xyaum ua kev lag kev luam thiab form tau ib lub organization hu ua World One Organization no na. No mas kuj tau muaj cov Hmoob coob nyob rau hauv Sacramento thiab Merced los rau nim no Fresno hauv no lawv tau los form lub no. Raws li kuv paub los mus xaus rau lub sij hawm no xwb lawv kuj tau npaj nyiaj npaj txiaj tshaj li ntawm ob peb puas txhiab dollar tuaj mus sib xyaum ua ke rau hauv. Dhau qhov no mus yog yuav muab cov asset uas lawv contribute tuaj mus tso rau hauv saib xyuas no ces yuav muaj tshaj li ntawm 1.4 million cov asset nyob rau hauv mus rau saud lawm.